ṱoḓa vhuketwa na maanḓa a muya muketwa. Ni songo tenda nga ano madekwana ipfi ḽaṋu ḽi tshi ambiwa. Hu na vhane vha nga vha vha khou lwala sibadela nga ano madekwana. Hu na vhane vha nga vha vho valelwa dzinḓuni Jesu. Hu na vhane vha nga vha vho tou ḓo ṱolela Mudzimu wanga. Irani ipfi ḽaṋu ḽi tshi buliwa nga ano madekwana, ni vha bonyolole maṱo, vha furalele swiswi, uri vha livhe tshedza tsheni na tshivhisa nga ano madekwana kha ḽa luvhimbi. Vulani Mudzimu wanga maṱo, ni vha vule na dzinḓevhe, ni vha vule na u pfesesa, ngauri a si vhuṱali Mudzimu wanga uri zwi pfesese, a si vhuṱali uri ri kone u zwi pfa, a si vhuṱali uri ri kone u zwi ḓivha. Zwi itwa nga ipfi ḽaṋu. Itani tshimangadzo kha ḽa mufumakadzi, itani tshimangadzo kha ḽa munna. Vha iteleni zwivhuya nga ano madekwana Mudzimu wanga. Ni songo tenda na muthihi a tshi bva a songo pfa, ni songo tenda na muthihi a tshi bva a songo lamulelwa. Muṅwe na muṅwe o dzhenaho nga ino nnḓu mulamuleleni, muṅwe na muṅwe o dzhenaho nga nnḓu mufhaṱutshedzeni. Ite tshumelo i mangadzaho. Ndi a livhuwa Mudzimu wanga, itani zwimangadzo nga ano madekwana, ni ite zwi sathu vhonwa. Muṋe wanga ndi a tenda, ro zwi vhona mulovha ni tshi zwi ita, ro zwi vhona kale ni tshi zwi ita, no zwi ita Mudzimu wanga na ṋamusi no zwi ita, ni kha ḓi ḓo zwi ita na tshifhinga tshiḓaho, ni kha ḓi ḓo zwi ita. Ni Mudzimu wa fhulufhedzeaho Jesu. Ndi a livhuwa Mudzimu wanga, fhaṱutshedzani tshumelo nga nḓila ine ya mangadza. Ndi a livhuwa ipfi ḽa ḓo ḽi fhaṱutshedza nga dzina ḽa Jesu Kristo ane a khou vhuya kale. Ri a livhuwa, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu zwihulwane nga maanḓa. Amen. Wa ri swikisa kha tshikhathi tsha ipfi ḽawe. Amen. Naho zwo vha zwi tshi nga zwi khou konḓa mavhone u sina, mara Mudzimu nga lufuno lwawe a zwi ita. Amen. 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 Kha ri ye kha Vhakolosa chapter 3. Amen. Vhathesalonika chapter 5 verse 15. Verse 18. Amen. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Amen. Amen. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Amen. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Amen. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. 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 Ri khou pfa ro ḓala dzindivhuwo nga maanḓa. Amen. Rine ṱanzilele tshithu tsho no pfi mvuseledzo Sathane a tshi funi, ngauri tshi khou ḓo dzhia vhathu muvhusoni wawe. Zwino Sathane a tshi funa u a lwa natsho nga maanḓa uri tshi songo bvelela. Ra vha ri tou ḓivhona ri tshi khou bvelela so ri khou thoma mushumo so, ri ri Mudzimu ri ṋea gundo. Amen. Mudzimu ri ṋea gundo ḽa uri mvuseledzo i bvelele, ende ya bvelela vhaṅwe vha ḓo tshidzwa. Amen. Vhaṅwe dzi thaidzo dzi ḓo tandululwa. Ndi uri vhane vha muṅwe na muṅwe ane a vha na tshithu tsho vhifhaho tshi funa u lugiswa. Amen. Zwino kha riṋe ri livhuwa u tendelwa. Hezwo ndi zwihulwane nga maanḓa. U tou tendelwa uri ḓe mvuseledzo rali ime so. Ndi luṅwe lufuno lwa Mudzimu. Ndi zwithu zwihulwane nga maanḓa kha riṋe, ndi zwithu zwihulwane nga maanḓa. Amen. Ngauri Mudzimu o ri vulela muṋango fhethu hu sina muṋango. A ri itela zwithu zwine ra ḓo zwa zwi a konḓa u zwi ita izwi. Mvuseledzo a yo ngo leluwa. That's why afha Daniel ḓo ni vhala zwavhuḓi ḽa verse. Verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Zwino Una vhane vha sa ḓivhe dzindivhuwo vhane a vha livhuwi na luthihi. Naho mudzimu anga vha itelani vha soko ndi na mashudu. Ndi na mashudu. A si mashudu. Mudzimu o to zwi funa. Arali wo wana tshithu tshavhuḓi mudzimu o to zwi funa. Zwo u vhe natsho. Vhanzhi vha khou tama iwe wo to ralo. Uri khavhe ndo vha na mashudu ndavho nda nga sa holavo. Mara iwe a u koni u zwi vhona nga vhuṱali hau. Amen. Amen. Ari wana chorus abo katsenza batho. Batsenga le pano. Na tuke. Sangana no musa ibamba lo zeni bululiwe ezonwe. Chapter 5 verse 18. Amen. Bathesalonika ya thoma chapter 5 verse 18. Amen. Ivani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Amen. Vha ḓivha ene tshumelo heyi ndi yo tou vula. Amen. Dzitshumelo dza matshelo. Amen. Zwavhuḓi dzitshumelo ndi dza matshelo. Amen. Matshelo ndi ḓuvha ḽa dzitshumelo zwino. Ri ḓo ri khou amba na vhazalwane. Amen. Ri khou amba nga hoyu munna we ra mu ḓisa. Munna no pfi Jesu. Mara hafha riṋe ngauri Mudzimu ri tendela ra ḓa fhano. A ne ri to livhuwa. Heyi ndi tshumelo yo livhuwa heyi. Zwe Mudzimu a ri itela. A ri vulela muṋango wo ḓa Luvhimbi. U amba na vhadzulapo vha Luvhimbi nga Jesu. Kha riṋe ndi zwihulwane. Nga maanḓa. Nga vha pfi ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Zwino ri zwi ḓivhaho a huna tshine a ri tendela ri si livhuwe. Ngori to zwi ḓivha uri a ri tshidze ri vhe na vhutshilo ro rali ndi nga Mudzimu. Thanga dzashu dzo fa, vhangana vhashu vho ṱuwa, vhana vhashu vho ṱuwa, mashaka o ṱuwa, mara iwe wa sala. Kha vho riṋe ri tendaho Mudzimu ndi phaṱhutshedzo zwezwo. Ndi funa uri livhuwe nga zwezwo. A zwi bvi vhuṱalini, a zwi bvi uthanyani, a zwi bvi ngori ndi a kona u amba zwino ri a livhuwa Mudzimu. Wa ri tendela, a ri itela heyi tshumelo iyi. Ndi yavhuḓi nga maanḓa. Kozi vhona vhafunzi vho ṋe zwilo zwi mbo ḓi fuwa zwi tshi ḓa matshelo nga matshelo. Hafha fhethu no ḓala nga hafho kozi vha hafhaḽa space ri nga ndi tshiṱuku. Kha zwi mbo ḓi ḓa dzulo zwi ḓadze nga ngei. Ngori ri khou ḓadza vho itwa few vhene vha hanefha. Shango ḽa thukhuthea ḽa tuswika. Matshelo ndi ḓuvha ḽine mushumo wa ḓo khou takuwa. Mara zwino riṋe ri na mushumo wo livhuwa tshivhidzo. Amen. Vheni vha salone livhuwani Jesu. Wa ita uri mvusedzo heyi i rali. Ngauri a huna ane a sa ḓo fhaṱutshedzwa. Amen. A ri ngo ḓela havhaḽa, ro ḓela roṱhe. Amen. Ngori wo swika na iwe funa u nyaga phaṱhutshedzo yau. Ngauri hezwi ya itiwa mvuseledzo Mudzimu tsela henefho. Huna verse Mateo 18 verse 20. Amen. Amen. Yes. Mateo 18 verse 20. Amen. Ngauri a huna vhavhili kana vhararu vha kuvhanganaho nga dzina ḽanga hune nṋe ndi si vhe vhukati havho. Amen. Ai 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 hezwo naka izwi. Mateo ri ḓo ri na Mudzimu hafha. Amen. Hey, ri ḓo ri na Mudzimu hafha. Vha ḓo nṋe ipfi ḽa Mudzimu ri a ḽi tenda. A ri pikisani nalo. Muṅwe anga hanedzana naḽo uri a khou khou amba luṅwalo. Iwe a u ḓivhi. Mudzimu u pfi ipfi. Ipfi ḽawe kheḽi afha. Ḽeneḽi ḽi rafha. Ḽa vhaliwa ndi zwezwo. Zwino uri a huna vhavhili kana vhararu vha kuvhanganaho nga dzina ḽanga hune nṋe ndi si vhe hone. Mara huna phambano. Huna vhane vha ḓo kuvhangana vha sa mutendi. Amen. Vha si vhana vhawe. Mara nṋe ngori vhana vhawe o ri beba hafho nga uswa. Ya vhaliwa ye ri a takala. Zori a ri na Mudzimu vhukati hashu. Ende a swika Mudzimu uri mbudze. Tshine wa lila ndi mini? Ndi u itele. Mbudze. Thaidzo yau ndi mini? Ndi u itele. Zwino nṋe ri khou tou livhuwa u tendelwa u ḓa fhano ha Luvhimbi. Tshumelo ya vulea ngo to rali. One o naka man. O naka o nakiswa zwoṱhe zwo naka. Matshelo zwi ḓo zwi zwihulwane. Zwino nṋe ri khou tou livhuwa Mudzimu we a ri tendela ra swika ha Luvhimbi nga mvuseledzo. Amen. Amen. Ri khou ḓo amba nga dzina ḽa Jesu. A huna tshiṅwe tshe ra ḓisa. Dzina ḽa Jesu iḽi. Kha riṋe ndi phegu. Ndi mushonga muhulu. Dzina ḽa Jesu ndi dzilafho. Kha vho riṋe ndi dzilafho. A huna na muthu ndo ṱuwa a sina tshe a wana. Wa si dzhie vho ho ngo funa. Amen. A thi ri vhathu vha dzhena supermarket na swika spa fhano ni vhona spa tsha Thohoyandou ndi tshihulu. Wa dzhena vhaṅwe vha mona mona vha khou dia vha tshi poka zwine vha khou zwi ṱoḓa. Iwe wa sokou mona mona wa dovha wa bva. U songo dzhia tshithu zwi amba a huna tshine wa tshi ṱoḓa. Amen. So nṋe ra ḓivha zwa kha Jesu na uri vhazalwane na uri vhafunzi a ri furi nga zwine a ri ṱoḓa khae. Ra to a to ambiwa fhedzi ra ḓo u ḓo ri fha something. Tshone tshine tsha ḓo sala. Tshone tshine ra ḓo wana. Amen. So ro kuvhangana ro rali e vhukati hashu ri a ḓo ri ḓo wana zwinzhi. Ende ri a livhuwa. Zwa ri tendela ra ita tshumelo to raliwa. Ri a livhuwa futhi zwine a ri ndi ḓo vha vhukati haṋu. Amen. Amen. Ri pfa ri tshi ro ḓala dzindivhuwo. Ngauri huna vhathu vha sa livhuwi afho. Ah, vho ḓala. Vhathu vha sa livhuwi. Ana to bala to vhudza miyawu zwo ndi a livhuwa. Vho mbemba. Vha ntakula vha mbemba vha nsapula vha nkhula 9 months ndi a livhuwa hezwo. Badela uri ndi a livhuwa to vha sema. Andi luṅwe lushaka vholo. Lo sema mme ndi luṅwe vholo. A lu fhaṱutshedziwi. Hai. Muthu ono sema mme a fhaṱutshedziwi. Ono sema khotsi a fhaṱutshedziwi. Unless a thome a ye kha Mudzimu. A ri Jesu ndo ita ngo sa ḓivha. Ndi khou humbela pfarelo u nkhathutshele vhona nṋe u mphaṱutshedze. Ngauri he ngauri na nṋe ndi funa u livhuwe miya nga zwe vha mbeba. Vha nyalusa lwa vhuṱungu. Nda vha muthu ndo to rali. Amen. U a livhuwa. U a livhuwa. Huna vhathu vha sa koni u to livhuwa uri Mudzimu o mufha vhana. Ha livhuwi uri ndi lucky yanga. Vana lucky vhone? Ai, vha khou ri mangadza. Vana lucky. Vhona lucky ndi mini? Vhone vha vha hone nga lucky. Arali vha songo vha nga lucky, vha songo vha hone nga lucky, zwi a ri vha ri mangadza. Zwo itiwa nga tshilidzi tsha Mudzimu. Amen. Kha Mudzimu hona lucky, ndi tshilidzi fhedzi. Amen. Amen. Uri vha vhe hone vhone fhano shangoni ndi tshilidzi tsha Mudzimu. Amen. Uri vha bebiwe vha vhe muthu, vha ḓi vhone vha muthu ndi tshilidzi tsha Mudzimu. Zwino Mudzimu kha vha mu livhuwe futhi nene Mudzimu. Na vhathu vhana vhathu vho eḓela vhusiku vha tshi vuwa sokou bva sa mbevha. Tsa dzo ḓala dzinguvu, u vhuya ni sokou dzhena futhi sa mbevha. Ah, hey vhone. Kha vha ḓo gwadama vha livhuwe Mudzimu lotsha. Vha ri Mudzimu wanga ndi khou livhuwa ḓuvha lotsha. Wo ntendela vho ḽatsha. Wa pfa zwinoni zwi tshi lila zwi tsetsere tsetsere zwi khou livhuwa. Mara muthu o eḓela hafha a tshi vuwa ni sokou khwatsha. A vhuya ni sokou sunguvhe. Vhaṅwe na dzula vha dzululi. A zwo vhifha avho hezwo. Zwa muthu no sokou bva ṱuwa sa wa sia nguvho dzo ralo. Ndi nga ḓi vhudzisa hafha ndi ngono kota ya vhathu vha songo dzulula. Zwino vha khou balelwa dzulula vha nga livhuwa hani Mudzimu? Vha khou adzula vha khou tou balelwa u livhuwa sokou vuwa vha sokou dzhia dzinguvo dze dze vha dzi bvisa mbeteni vha dzi paka hanefhaḽa washini yoṱhe ṱhambete. Vha tshi vhona sokou thutha washini vha tshi vhea ngei vha dovha dzhena. Hai khona ndi vhuya ḓa hezwo. A zwi itiwi ngo ralo. Mbete ri eḓela khawo ri awela khawo. Washini kha ivhe thungo yayo. Amen. Vha tshi vuwa vha kona u gwadama vha ri mutshene mbete wavho vha ri Mudzimu ndi khou livhuwa. A ḓuvha ḽo tsha kheli. Na zwinoni zwi khou livhuwa. Na nṋe vho muthu ndi a livhuwa. Zwe wa mvusa ro eḓela ri vhanzhi mathekwe a ri ngo tsha ri roṱhe. Vhaṅwe ro eḓela navho ḽo tsha vha siho. Mara wa vuwa wa kunda u livhuwa. Zwino vhaṅwe ḽo tsha ri roṱhe a ḽi khou kovhela ri roṱhe. Ḽi tshi kovhela a u livhuwi. U sokou ḓidzhenela nguvhoni wa sokou ralo. Hai ndi vhutsilu nyana. Hai kha vha karuwe bva ṋasi. A vha fhi afha Bivhili ya nga ri ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. U vuswa livhuwa. U kovhelela wa vhuyelela hayani livhuwa. Vhaṅwe vho bva vha tshi ri vha khou vhuya vho ngo tsha vhuya. Amen. Amen. U tolela ṅwana wa mu wana ṅwana wa mufhiwa ndi tshifhiwa tshi bvaho Mudzimu. Upfi mbebo ndi tshifhiwa tshawe. Livhuwa Mudzimu u fhiwa vhana. Vhaṅwe a vha na vhana. Khou vhudzisa vho guma lini u livhuwa? Na ḓuvha ḽa na vha sa ḽi ḓivha. Na munna vhuya u hwala grocery vha sokou ri ndi dzipfanelo. A na dzipfanelo o tou fhiwa mushumo ḽa munna. Kha vha dzhene nḓuni vha livhuwe grocery ye munna vhuya nayo. Amen. Vhaṅwe vhanna vha vhaṅwe vha tshi hola vha khou ya lwani ya fhelela lwani. A vha vhuyi no grocery. Mara wavho vhuya na grocery. Mara vhone vha khou fhiwa grocery a vha livhuwi. Ah, vhone. Vho tou ita hani mathina na? Vho tou ita hani? Vha sa livhuwi. Khou tou vhudzisa vha sa livhuwi. Vha tou balelwa uri ndi vha ri ndi amba uri ndi a livhuwa ndi u ḓo ḓihudza. Kha vha mu fhe dzipfanelo dzawe. Zwo ndi khou livhuwa grocery khe yo vhuya. Ndi khou livhuwa mukala wanga khe vha vho vhuya. Amen. Amen. Ngo sa livhuwa vhakala vha ṱuwa tshoṱhe. A vhuya muḓini mukala wa tshi vhuya baba ndi khou livhuwa vho vhuya hayani. Soko to amba zwo baba ndi khou livhuwa vho vhuya hayani. Houḽa munna zwi a mukwama. Vhathu vha ri matshelo vha ri baba ndi khou livhuwa vho vhuya. Vha matshelo ndi khou livhuwa vho vhuya vha ḓo wala a lovha vhuya ino ngori vha livhuwa vhone. Amen. Amen. Ai u livhuwa zwo naka man, zwo naka nga maanḓa u livhuwa. A zwo naka nga maanḓa u livhuwa Mudzimu. Vha livhuwa Mudzimu o zwi itaho hezwo. Amen. Nda ndi vhone vhale vha Thessalonike. Amen. Verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Hafha ḓuvha hafha tshamba ndi ri i khou katela zwoṱhe. Amen. Wa beba muthu a wa mufa tshi ndi ṅwana tshi lingee. Ha livhuwa ma. Amen. Livhuwa. Amen. Zwi khou to amba zwa uri heḽi fhungo ḽo livhuwa ni ḽi dzhiele nṱha. Amen. Mudzimu a tshi ri ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe u ya zwi funa vhathu vha tshi livhuwa. Amen. Ende vhathu vhane vha livhuwa o vha fhaṱutshedza. Amen. Psalm 107. Amen. Vhane vha livhuwa Mudzimu wa vha fhaṱutshedza. Vha sa livhuwa vha fhaṱutshedza vha sokou dzula vha na malwadze. Vha sokou dzula vha na dzithaidzo. Vha sokou dzula vha khou sumbana muḓini. Vho vha tshi funana i lavi na lavi mara vha tsha funana ngori a huna ndivhuwa fha muḓini. Psalm 107 verse 1. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi, ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. Kha vha ḓo pfa ka verse 2 ri mini, kha vha pfe verse 2 ri mini. Nga vha ralo vha lamulelwa vha Yehova, vhe vha lamulela vho khakhela. Amen. Ḓo tou pfa man. Ei rine vha imbeni arali na nga rabela ni sa livhuwi Mudzimu ni ḓo vha swina nao. Ngori vheni ni a ḓivha zwe Mudzimu a ni itela. O ḓivha. Tshi na tshi ri mafhungo a hei bugu heyi a vha koni u a hanedza vhone. Arali vha sa tou shumana vha sa tou shumisana na heyi bugu a vha koni u a hanedza ngori nṋe ri mutenda uri ri a zwi ḓivha. Zwe a ri ita ri a zwi ḓivha. Vhone a vha thu itiwa tshithu a vha zwi ḓivhi thiri. Vha ḓo ri vho no itiwa tshithu nga Mudzimu vha ḓo ri ya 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 ndi funa ndi livhuwe Mudzimu. Amen. Amen. Nga vha ralo vha lamulelwa vha Jehova vha ya vha lamulela vho khakhelwa. Amen. U ḓo ri vhudzisa uri bvafhi na musi ro ima afho pfhi vhafunzi ai wo khou tamba ma nga uyu Jesu uyu. Nga vha ralo vha lamulelwa ndi muthu we a lamulelwa a sa koni u ḓilamulela a lamulelwa o khakhelwa a sa koni u bva he a khakhelwa hone ha swika mulamuleli munna wa no pfi Jesu. Zwino u nga si ri hanedze ngori ri a zwi ḓivha. Wa vhona muthu a tshi ndi khou rabela kha ivangeli a na madebe ha thu muwana ha thu itelwa tshithu ha thu lamulelwa fhethu. Vhe vha lamulelwa vha vhea signature vha ri ndi fela hafha. Vha ri ndi ḓo fela hafha. Vha ri ndo mu vhona o nyitela tsha uri a nyitela tsha uri a nyitela tsha uri a nyitela tsha uri o a thi a ṱuwa hafha. Vha ri vha shamba Jesu vha ri hafha kha iwe Jesu ndi yone hayani hanga ndi ḓo fela hafha ndi a u livhuwa ngori vha ḓivha zwe vha itela. U sa thu ḓivha a u thu ḓivha mara arali Mudzimu a nga tela tshilidzi kha ye tshumelo u ḓo ḓivha. A ḓo sikani wa gwadama wa ri ndi khou livhuwa Mudzimu. Ende a u nga bvi nḓuni songo u ḓo tou huma getheni wo hangwa u tshi khou hangwa hangwa u livhuwa wa dovha humela nḓuni swika Mudzimu wanga ndi khou livhuwa wo mvusa na mushumo wo mpha na munna wo mpha na muḓi wo mpha na vhana wo mpha. Ngori hezwo zwithu zwi kuvhanga ndi lucky. Lucky ndi mini? Ndi lucky, ndi lucky ya mini? Zwoṱhe ndi tshilidzi tsha Mudzimu hezwi. Amen. A u tonda vha u ita muthu so. Zwino a bva Mudzimu ita so. Vha vhidziwa vha vhana vhaṱuku. Mudzimu u a ḓibvedza kha vha a ḓivhonadza uri vha kone u vha na habe ndi uri nga maṅwe maipfi vha kone u vha na khiṱembe tsho uri vha ḓivha maanḓa a Mudzimu. Vha khou vhona ngori arali u sa ḓivhi maanḓa u ḓo vha na madebe afho. Zwino arali wa ḓivha zwe a u itela a u nga vhi na madebe. Amen. So na vhana vhaṱuku vha tshi dzhena u a vha swaya nga tshithu tsho no pfi u mbebo nga uswa. A vha u beba nga uswa. Yesu a bebwa kha iwe. Amen. Ha Mudzimu ndi hao. Amen. Nga vhona matshelo afho ḓo ḓala hoṱhe afho. Ndi vuleli. Kha vhathu vhe vha bvaho zwivhini, vha bvaho maṱupo na vhe vha lamulela vho khakhela. Ha vha vho lamulelwa. Vhathu vhone na musi wa ḓo wana tshibonda wa ḓa wa ri khomu tshaya a nga si laṱe Jesu. A ḓo uri kha vha vhulaye. Kha vha to vhulaya. Ngori ndi a ḓivha zwa uri o ngwana ndi hani hoyu. O nyitela mini zwe vhone vha vha tshi khou balelwa. Amen. Verse 1. Amen. 107 verse 1. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi. Ndofa ndi ene wavhuḓi. Muṅwe wavhuḓi ndi nnyi? Ane wa nga muamba. Amen. U nga amba zwo uri hoyu munna ndi wavhuḓi nge a u rengela mugayo. Mara do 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 mutela something do vhona tshi u kanda. Amen. Mara hoyu mudzimu hoyu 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 Jesu hoyu. Amen. Hoyu munna no pfi Jesu. A u itela tshithu. A nga tshi hangwa. Amen. A nga si tshi hangwa. Amen. Nga si tshi hangwa. Ngori u tshi dzhenisa na mbiluni. Amen. Vha pfa mafhungo one. So ri kone u kuvhanganya so ri ka ngoni mutende a dzhenise something mbiluni. Amen. A vhe a dzhenisa tshiṅwe tshithu mbiluni u ḓo mutenda khwine. Amen. Amen. A nga mutanzi ngo dantsa hai. U dantsa nga zwanḓa wa ri hai. Nda ri ndo ndemisa zwanḓa ndo wana Jesu hai. U ḓo ḓivha zwe a u ita mbiluni. Ha shumi na zwanḓa, u shuma na mbilu. A ri murabeli nga zwanḓa, ri murabela nga mbilu. Vha ḽi pfa fhungo ḽone? A swika hune na mbilu ya malofha awe na mbilu yawe na kwamana. Ho ho. Ha u ḓo bva afho tshi vhula, u bva afho tshi vhula tshi ṱuwa tshiyani. Ho dzhena ḽiṅwe dakalo ḽi u sa thu ḽi pfa. Ḽiṅwe dakalo ḽine a u thu ḽi pfa tshe wa bebwa. Amen. A ni pfi hezwi Maria ni vha tshi vhala Bivhili ni ḓo pfana na nṋe, ri ḓo pfana. Maria Maria o ḓihwala nga Jesu. U pfi u ḓo beba murwa ane wa ḓo mu ira dzina ḽa Jesu. Ngauri ndi ene ono ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Wa vhona? Hafha u pfi u ḓo beba murwa ano ḓo vha dakalo ḽa vhathu vhoṱhe. Amen. Ah, kha vha pfe, vha pfe mafhungoni. U ḓo beba murwa ane a ḓo vha dakalo ḽa vhathu vhoṱhe. Heḽo dakalo a ḽi ḓi maluvhini. Ḽa ḓa maluvhini ḽo xela. Vha ḓo ḽi xedza zwezwino. Ḽa ḓa maluvhini vha ḓo ḽi hangwa. Vhunga sa musi vha tshi hangwa nda ri muṅwe a khathe tshirendo tsha amakea hafha tshi a vha tshi tshi takala tsha tshi ḓivha. Ngori o tshi hangwa. Mara born again ya dzhena mbiluni a nga si hangwe. A tshi thuthwa nga tshiṅwe tshithu. Hetsho tshithu pfi mbebo nga uswa. A bebwa mbiluni u nga si muhangwe. Ngauri ho ngo ḓa maluvhini o ḓa mbiluni. Zwino ndi hoyo ane ra ri tshi swika ri tshi thoma mushumo uri kha ri mu livhuwe. Zwi a ri tendela ra ḓa ra ima hafha. Ni ḓo mbudza vhine ḽiṅwe ḓuvha. Thi vhaṅwe ani kereke na riṋe hafha. Ḓo lingedza u dzhena dzi tshumelo dzo swika ḽa Sunday. Sunday. U lingedza u dzhena dzi tshumelo swika Sonda. U ḓo mbudza. A ri nga ambeleli. Ndi vho ḓo takuwa hafho wori vhafunzi ndo vhona Jesu. Ndo vhona Jesu. O ita tshauri na tshauri. U tshi vho to amba iwe muṋe. Miṱodzi yone a nga i thivhi. U nga si i thivhe. Jesu u a ḓivha tshisima tshi re mbiluni hafha. A ke thivhulula. U ḓo amba ngoho. That's why tshi pfi mudzumba zwi a tshinya ha vuledzi. Vha ḓo pfa munna a tshi amba hezwi o no ṱangana na Jesu u ya nḓivha ndi phombye nga maanḓa man. Ndi funesa vhasadzi man. Bvisa zwoṱhe hezwi Jesu. Tshi tsha zwi funa hezwi. U a ḓo ndi funesa mishonga nga maanḓa man. Bvisa yoṱhe mishonga heyi hu sale iwe woṱhe. A tshi khou amba eṱhe a tshi khou pfa zwe a itwa hafha nga maanḓa. Yes. Munna nga funa nga gaputshete u ḓo to mu vhulaya. U ḓo to mu vhulaya. Mukharamedzele kha Jesu. Wa mukharamedzela kha Jesu, Jesu a dzhena mbiluni zwo fhela. O ḽa gaputshete ḽa mathomo na magumo. O ḽa gaputshete ḽa mathomo na magumo. U a ḓivha haya. Ndo pfa tshi pfi kholomo dzanga ngeno dzi ḓima madanga. Ndo pfa tshi pfi kholomo dza hafha mulisa muthu wa kona u lisa madanga mararu kana mana. A tshi khou zwi soga so dzi tshi fhira tsini na danga ḽadzo dza hafha dangani dzi dzhena ya. Dzi dzhena dza fhelela a ṱuwa na dziṅwe dza dza dzhena ena ṱuwa na dziṅwe a dzi xeli madanga. Zwino munna a nga si xele danga a nga si xele danga arali na Jesu. U xela danga nga u shaya muṋe wawe. Hana mulisa uyu. That's why a khou xela danga. Amen. Amen. Zwino arali vha ngo vhona vhuṱolo thoma u livhuwa zwino. Madekwana uri mudzimu anga ndi a livhuwa. Aḽa mafhungo ane nda ndi khou ṱoḓa khea. O swika zwino matshelo nga 8:45 ndi ḓo vha ndi fhano. 12:45 ndi ḓo vha ndi fhano. 5:45 ndi ḓo vha ndi fhano. Nga Sonda nga matshelo u dzhene na Sunday school. Nga 7:30 u ḓe Sunday school. U pfe mafhungo ndo vha khou amba. U ḓo tou vhona ngari vhathu vhona ndi mingome. Vha u bvumba vha ṱhoni u swika milenzheni. Vha u ambulula zwoṱhe wa zwi pfa vho nyambulula vha vhathu. Vha tshi fhedza vha u kharamedzela kha Jesu. Vha ri ḓo ya hafhaḽa u ambe naye. U tshi amba naye Jesu a u fha vhuṱanzi. Hai. U tshi ṱuwa zwo fhela. Tshiṱiropo tshine wa rwiwa ngatsho tsho wela fhasi. A zwa ḓivha wa rwiwa nga tshiṱiropo, u ḓo rwiwa nga tshiṱiropo tsha Jesu tsha mulalo. Amen. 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 Haleluya. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshirelo kha inwi nga Kristo Jesu. Kha inwi ni tendaho, kha riṋe ri tendaho. U khou ya nga zwezwo ri tshi vha na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Ri khou livhuwa mushumo mungafha ngafha. Wo ra songo humbula. Wo ri tshumaho futhi. Nṋe ra lindela Paseka ngi. Hey, hu na iṅwe Paseka khulu. Yo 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 yo. Heyo i ḓo fhira izwi. Amen. U mu vhone Jesu a khou sogiwa khouḽa khou ya tshifhambanoni. A ya vha ya vhambiwe. U a vhona na malofha a tshi shuluwa. A khou shuluwela iwe. Ha iwe. U nga zwi wa fara na tshivhi. Hai tshivhi to tshi litsha wa ri a tsha nkunda ndi lipo. U fhe funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau, nga muya wau, nga maanḓa au, nga u ṱalukanya hau. Amen. Amen. Verse 2 ka 107. Psalm 107 verse 2. Nga vha ralo vha lamulelwa vha Yehova, vhe a vha lamulela vho khakhelwa. Dano thoma bva hafha kha 3 hafha. 3 and 4. Vhe vha kuvhanganya vha bva vhubvaḓuvha na vhukovhela, na thungo ya nṱha na ngei lwanzheni, vhe vha buḓabuḓa masogani na nḓilani dza phangano, vha sa wani muḓi wa u vha hayani havho. Vhe mimuya yavho, vhe mimuya yavho ya ṋoka nga nḓala na ḓora. Vhe vha vhidzelela Yehova vho khakhelwa, ene a vha tshidza nyofhoni dzavho. Amen. Ndo tou pfa mani. Hezwiḽa wo no hanganea, wo gidimana dzin'anga wa ri balasi. U tshi ri u pfa muporofita a tshi amba wa ri kha vha mphe aḓiresi. Wa tou pfa nga tshi amba kha vha mphe aḓiresi. Wa vhona mishonga ya ḓala dzi khabodo man. Wa lisa wo lisa mani, u tshi lwala no muḓini u bva, u tshi lwala muṅwe, u tshi wa musadzi u vuwa munna, u tshi vuwa munna wa musadzi, u tshi vuwa musadzi wa vhana. Muṱa wa ndi wa mathuphu. U fana na muṅwe wa hafha vha hone nga hanefha murahu. Vhe vha ri u gidimana dzin'anga vha dzula fhasi vha neta. Amen. Vha sa ḓivhe zwo vha itani. Mara Mudzimu ngori ndi wa tshilidzi. Vangeli khakhakha ya swika. Mufumakadzi vhane wa maṱupo vha rumana munna vha ri havha ndi vhone vhono lwala kha vha ye vhala, nṋe ndi sala kerekeni yanga. Havha kha vha ye hangei. Vha tshi swika vha tshi swika hezwi munna a tshi khou ya hangei vha swika vha ri ḽiṅwe ḓuvha nga si nga iti na tsha ndi tevhela. Vha tshi tevhela vha fasha vhoṱhe. Ri tshine tsha tshinya ndi mini? Ivangeli ndi ngoho. A huna iṅwe tshumelo ine ḓi wana i re na ngoho u fana na iyi. Wa pfa muthu a tshi ndo angula zwivhi a zwifhanyi, ndi tou tshuwa ri vha tshi vho fuwa zwa kale afha. Lulimi lwa vha lwa thu phendululwa. Wa pfa muthu a tshi zwifha, lulimi lwa vha lwa thu phendululwa. Amen. U onyolosa lulimi olu lwa tou ri thwasa. Uri vha amba vha zwi tshe ḽa tshafha arali tshifha ndi khou tou vhala mazwifhi a ambiwa a ḓadza masaga kha vhaṅwe. Tshe ḽa tsha vha tshi khou founa ndi mazwifhi fhedzi, mazwifhi mazwifhi mazwifhi. Tshe ḽa tsha muthu khou founu hedzi dzi khou kakisa zwithu nga maanḓa. A vha zwifhinyana nga founu. Ndo nda kadza muṅwe muthu ro ṋamela basi afha gambani afha. Tshi ṋamela basi dzi kha ḓi vhona dzi translux. Vho ṋamela mufumakadzi vha khou zwifha lune nda tou ndi kha takuwa nda amba na uri u vha muthu muhulwane u a vha tshi zwifha so. Vha khou zwifha ngomu basini zwino mulomo wa khou anga zwo ri ro dzula ri vhanzhi afha. Ndi uri naho muthu o nakana u tshi mu sedza o no vhifha. Zwi uri naho na khamusi naho munna wawe a khou mu ambisa a nga ambisa mudzimu zwifha ngori mazwifhi a vhifhisa. Amen. Vha khou vhona zwino ndi khou ambisa ngori Mudzimu a swika mulomoni, a swika mbiluni, u onyolosa na mulomo na lulimi lu amba ngoho. Vha ri vha zwifha vha pfa vho tshuwa vha ri ei ndo amba mazwifhi man. Vha ri vha ḓo swika funa ei vhafunzi ape ndo amba nda ri mini. Ri vha amba vha ri hai a ḽo ngo imisa zwone. Hai ndo ri dzimu wa vhafunzi kha vha ndi livhe zwavhuḓi ndo tou rali. U khou zama uri ape wo zwifhela muthu mazwifhi hafi. Ene mazwifhi hafi, hakalai, hakeguli. Tshe Majuta vha ambelela Jesu zwo ri Jesu o tou tswiwa nga Majuta, o tou tswiwa nga vhafunziwa vhawe a tshi o tou ralo. Hangei Israele vha ri vhathu ni ri Jesu o vuwa ni tou zwifha. Ho ngo vuwa Jesu, vho tou ḓa vha mutswa vhafunziwa vhawe. Mara na o tswiwa nga vhafunziwa vhawe hafhaḽa thi vha khou tou tswiwa nga vhafunziwa vhawe. Riṋe a ri tshidza hani arali a songo vuwa? Ndo mbudza vhana vhashu vha tou amba uri kha tshashu ani tshidza hani vheo ani fhodza nga malwadze a songo vuwa. Thi u koni fhodza nga malwadze nga maanḓa e a vuwa ngao. A khou sumbedza shango ḽoṱhe. Shango ḽoṱhe ndi kona u lafha shango ḽoṱhe one time. Amen. Hafho muṅwe na muṅwe u fhodzwa nga tshitaela tshawe. Ngauri Jesu no pfi o fa ngo vuwa. Nṋe ndi tenda zwa uri o bva tshaloni a vuwa. A tshi vuwa dzhia maanḓa oṱhe. Ngori a tshi vuwa uri ndo fuwa maanḓa oṱhe hangei ṱaḓulu. Zwoṱhe zwi re ṱaḓulu zwi ri baba kha Jesu. Ngori ndi first born ya Mudzimu. A fuwa maanḓa ngei ṱaḓulu a dovha a fuwa fhano fhasi. Na nga ḓasi. Hu na vhaṅwe vhathu vhane ri ḓo ṱangana navho muvhuso ri sa vha ḓivhi vha ri nga ngei fhasi. A ri vha ḓivhi ndi vhadzana. Mara Bivhili ra uri ndo fuwa maanḓa oṱhe hangei ṱaḓulu nda fuwa na fhano fhasi na nga ḓasi ya fhasi shango. Amen. Zwino ayo maanḓa ayo a mangadza. Ndi yone ine ra khou ri vhathu vha Mudzimu arali wa nga mutenda na lulimi lu ḓo nyolowa. Lwa nyolowa lulimi ha nyolowa lwa mukalaha na mukegulu lwa nyolowa hu ḓifha hanefha muḓini. Zwino arali lulimi songo nyolowa ni ḽa noṱhe no fula fork knife no khou zwifha musadzi u khou zwifha. Vha kha vhalea na mazwifhi. Mara vha kha vhalea na mazwifhi ringi dzi zwanḓani. Ngwana yawe ngwana yawe. Zwino vha kona u zwi uri ri nga ita tshithu. Ndi khou amba zwo uri ri to ni vha mavhalangwe a mushumo u khou ḓaho wa matshelo. Vhuḓi ha mushumo wa matshelo. Nahone a lwone unga lu litsha uri ḓo pfha zwavhuḓi mafhungo haya a khou bvafhi a khou yafhi na ndi nga wana ni ngo vha fhano. Amen. Amen. Nga vha ralo vhalamulelwa vha Jehova. Ro lamulelwa afhi? Ini naha ina lamulelwa hone. Uḽa u naha. Uḽa u naha. Uḽa u naha. Ngauri zwiṱokisi zwone a zwi fani. Zwiṱokisi rine ra bviswa khazwo a zwi fani. No dzula so zwifhaṱuwo zwavho a zwi fani. Na tshiṱokisi tshine wa vha khatsho a tshi fani na tsha muṅwe. A mafhungo mahulwane. Muṅwe muṅwe kha tsha maṱhupho. Khou lwala. Muṅwe u khou ṱhupha nga milenzhe. Tshiṱokisi tshawe tsha milenzhe. Muṅwe u khou ṱhupha nga dzikhundu. Muṅwe u khou ṱhupha nga khana. Muṅwe u na asthma. Muṅwe u na TB. Muṅwe u na swili. Muṅwe a sema u ya u sema muthu afa. To thuntsha kwacha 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 tsha wela kule. Kha tshiṱokisi tshawe. O dzula hanefhaḽa. Ende tshiṱokisi tshone vha sedze. Tshiṱokisi tsha hone vhathu vhone vha a pfana. Na vhona vha ri kha mbanzhe a ḓi ḓa hafha a vhudzisi muthu. U sokou rela sedza ri hei dzikani vhuṱuku. Vha kha tshiṱokisi tshi no fana na maḓabaḓaba mahulu a kha tshiṱokisi tshi no fana. Ndi sokou poisa ḽiṅwe nga ḽiṱo ḽiṅwe ḽa poisa ḽiṅwe o ṱuwisa. Tshiṱokisi tshone tshi a fana. Vhanga vha kha dzi thaidzo miṱani a huna mulalo. Musadzi u khou funa mulalo muṅwe na tou be. Muṅwe u khou funa mulalo musadzi u tou be. Ndi zwiṱokisi zwo fhambanaho. Amen. Mara zwino a tshi ni bvisa kha zwiṱokisi zwoṱhe uri nga vha ralo vha lamulelwa. Vhe vha bviswa tshiṱokisini daylight. U bva vho lavhelesa. U bva vho lavhelesa vhathu vha ri ndi a ṱuwa zwino. Ndo wana mutshidzi khulu. U tshi dzhia tsheo ya vhutshilo a u vhudzisi muthu. U sokou ḓi bvela wa ḓi ṱutshela. Wa ri ndo shumisa hafha ndo fhedza. Ndi khou ṱuwa. Amen. Sathane ha oneswi. Amen. Sathane ha oneswi. Sokou ḓi bvela wa muṋe wa ḓi ṱutshela. Kana nnḓu yo tou xenga mishonga ito. U tshi swika u tshi ngo ita vhuṱolo wa vhudzisi wa doba mishonga ito, wa doba mishonga ito, doba mishonga wa dzhena sagani wa isa mulamboni wa shululela. Zwa fhela. Vha ralo mukegulu vho Phungo. Ni a mufunzi Phungo. Vho ri u pfa ivangeli vha ri u pfa ivangeli mathwasana o tou pfa muḓini. Vha ri vhananga ndi kone vhofholola. Nṋe ndo tenda Jesu. Vhuelani mahayani. Masiari tshi vhangala na matsavha. Vhuelani mahayani. Ndo wana munna wavhuḓi no pfi Jesu. Vha hwala masaga a mishonga masiari oṱhe. Vha nga vha tshi thupha mulambo. Vha tshi thupha mulambo. Vha tshi thupha mulambo. Vhathu vha ri vha ḓo penga vha ri zwo lingana ndi tshi khou penga ndi na Mudzimu. Vha thupha mulambo. Ha vho lamulelwa mukegulu. Amen. A zwi nyangi ṱhanzi, zwi nyange u muṋe wo pfaho, wa dzhia tsheo iwe muṋe, wa tevhela muṋe a sa ḓuri. A nyangi na pei. Amen. Muṋe. Hafho ri lamula ndi nnyi wa badela Jesu afho? Amen. Wa mbadela. A swika ndi khou badela muthu. U sokou tou ḓiitela iwe muṋe sa musi mvuseledzo yo rali wa ri a nṋe ndi a longa tshanḓa ndi a longa. Heyo Jesu ngitela zwimangadzo. Vha tshi khou dzula ni kha madokotela. Amen. Nga vha ralo vha lamulelwa vha Jehova, vha vha lamulela vho khakhelwa, vha sa ḓivha phanḓa, vha sa ḓivha murahu. A si kha ndi tshi tou fa. Maṱupho ono anda. Amen. Ni dzhia zwavhuḓi from verse 1. Psalm 107 verse 1. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi, ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. Livhuwani Jehova, Jehova ngauri ndi ene wavhuḓi. Amen. Ndi ene wavhuḓi. Zwine a ḓo itela wa ra nga mutenda, zwine a ḓo itela ara wa nga mutenda, u ḓo sokou tou rali wa renda wa ndi sa ḓivhi. Amen. Ndo vha ndi sa ḓivhi. A ndi pfi kharali ndi zwi ḓivhe. Nda ri masituku kharali ndi zwi ḓivhe. Arali ndi zwi ḓivhe uri Yehova u ya mpfuna mbona nṋe, nda ndi tshi ḓo vha ndo no mutenda kale kale. Zwino nṋe ndi tshi elelwa maḓuvha e nda fhedza, ndo tshimbila ndi tshi ṱoḓa Mudzimu, ndo tshimbila ndi tshi khou lila dzinḓila dzanga dzoṱhe, ndo tshimbila ndi tshi lilela Mudzimu, ndo tshimbila ndi tshi khou lila dzinḓila dzanga dzoṱhe, madzuloni a u tshimbila na Mudzimu. Amen. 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 Ndi ri u nyaga muthu o tambulaho. U nyaga muthu o tambulaho. Ane a si tsha ḓivha, o hanganeaho, ane a ri ndi nga dzhia thambo nda ḓivhulaya, khavhe ndo tou begwa nda fa. Ane amba kha vha vha mbembe miyanga ndi fe zwi khwine. Hezwi nda khou ṱangana zwezwi ndi masinḓa mbilu. Amen. Zwo ralo Mudzimu ita pulana zwo ri songo ṱavhanya wo fa, a ri vangeli kheyo i tshimbila tshimbila yo pfa ngavho u tshi swika mafhungo okay tsheo i kha we muṋe u itani nga ipfi. Amen. Nga vha ralo vha lamulela vha Jehova, nga vha ralo vha tambudzwa, vhe vha tambudzwa zwinzhi nga shangoni, vhe vha hanganea vha tshi ndi ya vhubvaḓuvha vha rwana na luvhondo, vha ndi ya vhukovhela vha rwana na luvhondo, vha ndi ya tshipembe vha rwana na luvhondo, a ri ndi ya devhula rwana na luvhondo. A ri a ndi khwine ndi fe, ndi khwine ndi fe. A sa thu fa ivangeli mbo ḓa u pfe afha mafhungo a ndamulelo. Khamusi khou beba vhana vha tshi ṱuwa, vhana vha khou vhona u khou beba vhana vha tshi ṱuwa, tshi beba u no khou ṱuwa, tshi beba u no khou ṱuwa. Amen. U no hanganea u tsha ḓivha zwine wa ita. Mara Jesu, oh Jesu, Jesu, Jesu Kristu, Jesu Kristu o humbula ngo mikhaladzi yanga, o humbula shaka ḽanga uri before zwi tshi tshinyala, before tshi ya mavhiḓani wo hungwa zwanḓa, ngori wa ḓivhulaya khou ya wo hungwa zwanḓa, u hungwa zwanḓa nga shango, wa hungwa zwanḓa nga Mudzimu, wa longa tshaloni wo hungwa zwanḓa na milenzhe. Amen. A ni pfi kharali ndi zwi ḓivhe, nda ḓo ndo tenda kale. Amen. Amen. Zwino ri vha na dzindivho zwithuni zwoṱhe. Nga vha ralo vha lamulela vha Jehova, vhe vha lamulela vho khakhelwa, vha sa ḓivha vhathu vha Mudzimu. Dziṅanga dzo tamba nga iwe, vhaporofita vho tamba nga iwe, dziṅwe dziṅanga dzi shula hafha dzi funa u thoma u ḓivhana na iwe, wa ita vhuyaḓa nadzo, wa dovha wa badela tshelede. Mara munna wa tshifhambano Oh, munna wa Calvary, munna wa tshifhambano, Jesu Kristu. Vha musufhana wa luvhili, fhano wa luvhili. Hune a kuvhangana vhavhili na vhararu nga dzina ḽanga, hune a kuvhangana vhavhili na vhararu nga dzina ḽanga, ndi vhukati havho vhenevho. Ono ḓo ntenda ndi ḓo mu fhaṱutshedza, ono ḓo ntenda ndi ḓo mu fhaṱutshedza, ono ḓo ntenda ndi ḓo fhodza malwadze, ono ḓo ntenda thaidzo i wela fhasi, thaidzo i wela fhasi, thaidzo i wela fhasi. U ḓo ṱuwa u tshi ri khavhe ndi zwi ḓivhe, khavhe ndi zwi ḓivha kale. Nga no mutenda hoyu Jesu, ndi munna wa tshifhambano, munna wa lufuno lungafhangafha. Amen. Hallelujah. Verse 3. Verse 2. Tumanka verse 2. Verse 2. Nga vharalo vhalamulelwa vha Yehova, vha vhalamulela vho khakhela. Hey, na ḓivha kha vhathu vha tshi zwi ḓivha. U tambulelani muthu wa Mudzimu. U tambulisa u tshi hola tshelede tshi fhanganga, tshi hola tshelede tshi fhanganga. Tshi hola tshelede tshi vha profita. Zwithu zwa Mudzimu zwi mahala so. To gwadama nga magona wa muvhudza a lugisa. Wa gwadama nga magona wa muvhudza a lugisa. U sa badeli tshithu. Amen. Mira tshi badela nganga, ri tshi to badela nganga, vha tshi to nganga na vha tshi posa tshelede ya zwiḽiwa, ndi ṱhukhu ya zwiḽiwa ya nganga ndi nnzhi. Amen. Amen. Zwino vhathu vha Mudzimu, tshumelo ndi yo livhuwa fhedzi. Tshumelo ndi dza matshelo, tshumelo ndi dza matshelo. Ri ḓo humbula zwavhuḓi, ri ḓo humbula zwavhuḓi zwa vhutshilo hau, ngori wo ḓa shangoni, wo ḓa ende maṱhupho shango ḽi nao. Wo ḓa kha ḽeḽo ḽo tou fuwa maṱhupho. A huna muḓi u si na maṱhupho, a huna muṱa u si na maṱhupho, a huna musadzi a si na thaidzo, a huna munna a si na thaidzo. Ndi shango ḽo ḓalaho zwezwo. Mara ro ṋewa mutandululo wa dzithaidzo, ro ṋekedzwa mahala mutandululo wa dzithaidzo. Ri mbidze yo hanganeaho ndi tandululo thaidzo dzavho, u tshile zwavhuḓi kha heḽi shango. Amen. Amen. Verse 2. Verse 2. Nga vharalo vhalamulelwa vha Yehova, vhe vhalamulela vho khakhela. Hallelujah. Na vheni vhathu vha Mudzimu vha ni lamulela. Ro ḓa mvuseledzo kei. Mudzimu a ri litsha, ri tou vha zwiṱangazime. Hai, na o tou bvisa dzithaidzo a dzi vhea kule, mara Sathane wa tevhelela. Na vha Egipita, na vhana vha Siria vha tshi bva Egipita, Sathane wa tevhelela. Vha ḓa vha wana na mulambo u sa lwanzheni afho. Na a tshi tevhelela, mara kha u wane wo ima. That's why tshifhinga a tshi ri dzula ivhani vhathu vha dzithabelo, dzulani ni tshi rabela ni sa neti. Huṅwe ya ri musi a tshi vusa vhaapostola, vuwani ni rabele uri ni sa ḓo ni sa ḓo wela milingoni. Vuwani ni rabele, karuwani ni rabele uri ni sa ḓo wela milingoni. Nga thabelo ndi tshivalo. Hezwi tshi rabela nga mbilu vhukuma musi wo hanganea maṱhupho o ḓala, Sathane tshi tsho wana, wa rabela, wa rabela, wa vala muṋango tsha vha nga nnḓa. Tshi ḓa nga afho wa vala muṋango tsha vha nga nnḓa. Amen. U shulela muya wau. Wa vha mubva kha thabelo ndi wo muṋe. Ngo Sathane nga litshi musi wo sokou dzula, a sokou dzula tshiṱangadzime. Sathane u shavha thabelo dza vhathu vhane vho no tenda. Amen. Vheni vhathu vha lushaka lwashu, mushumo ndi muhulwane nga maanḓa. Amen. Huna mushumo wa zwimangadzo hafha. Vhanzhi ni ḓo sala ni tshi amba ni tshi ri ya heiḽa kereke ndi yone. Amen. Vha ri ivangeli ndi maanḓa, ndi maanḓa, ipfi ndi maanḓa, ndi maanḓa a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Amen. Zwa matshelo hezwo hafha ri khou tou livhuwa fhedzi. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, nga zwo zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Jesu. Khou tou livhuwa fhedzi ra fha mavhalangwe. Tshumelo ndi dza matshelo. Tshumelo tshi vho to ambwa musi vha tshi vho amba vhaapostola vho no bva vha tshi ya nnḓa mishashani u shuma ngei, vha vha Roma nga tshi ri hei vhanna, hei vha Roma, hei vha Roma. Ndi ri ivangeli ndi maanḓa a Mudzimu, ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Thoma kha Majuda, Juda kha Magriko, ane a tenda wa tshidzwa, a kikidzwa u lamulelwa. Amen. Mari fhasi nga verse dzine ra khou ḓa khadzo. Amen. A ri khou tshumela na musi afha ri khou tou fana mavhala, mavhala nngwe. Kha ḓo vula Marko chapter 16 verse 15. Tshumelo dza matshelo edzo. 16 verse 15. Marko 16 verse 15. Marko 16 verse 15. Amba navho a ri, yani mashangoni yoṱhe ni huwele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Amen. Ndi haya mafhungo e ra ḓa ngao zwino. Heyi ya samusi ndi ya dzindivhuwo fhedzi. Tshumelo khe. Mateo chapter 4. Amen. Matthew chapter 4. Amen. Verse 23. Matthew 4 verse 23. Ba fembu ba machelo. Package ya machelo no bachelo yona. Kha ba bale. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea. A funza zwikoloni zwavho a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu. A fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Amen. Matthew chapter 9. Amen. Dza matshelo idzo. Ah, matshelo na zwiḽiwa zwavhuḓi hafha. U ḓo vha tshi khou ḓifha hafha. Zwi khou imba ḽi mnandi vangeli. Verse 35. Yes. Matthew 9 verse 35. Amen. Huna Yesu a tshimbila a ya miḓini yoṱhe na miḓanani. A funza zwikoloni a huwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu. Mafhungo maḓifha. A fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe vhathuni. Mafhungo maḓifha. A huwelela mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu. Amen. Hallelujah. Amen. Verse Nzumbulo 19, Nzumbulo 14 verse 6. Ri fhedzisa hanefha ri kone u rabela. Amen. Nzumbulo 14 verse 6. Amen. Nda vhona muruṅwa a tshi fhufha a buḓekanya ḽiṱaḓulu na mafhungo maḓifha ndalama ya lini na lini. A yo kongoledza vho dzulaho shangoni kha tshaka na khoro na ndimi na mbeu dzoṱhe. Amen. Hallelujah. Kani u pfa mafhungo na vhetshelo ni matshelo. Haya mafhungo haya. U to apfa mafhungo maḓifha. U khou tou amba mafhungo maḓifha a si na zwitshele. Ngoho i khou tou bvisiwa khagala i tshi tou vhewa vhathuni so. Amen. Upfi a tshi anda a tshi fhodza malwadze oṱhe. A huna vhulwadze no imedzana na ivangeli. Hai, kha vha ḓe nao. Kha vha ḓe nao. Vha ḓe nao vha dzule afha. Vha pfe ya mafhungo vha vhone vhuṱolo. Kha ḓumbula vha mukegulu vha khubvi hafhaḽa. Vha tshi vha tshi ḓa kerekeni vha na gulukulu ḽo zwimba. Ḽo zwimba gulukulu vha sa koni u mila zwavhuḓi. Vha tshi swika vha tshi vhewa gulukulu vha tshi vhuwa zwanḓa gulukulu ḽa bva ḽa wela fhasi. Vha ri vhafunzi ḽowa. Mara hafho zwimba. Vha ri ḽowa. Vha ri ndo ḽi pfa ḽi tshi wela fhasi. Vha sedza a huna tshithu. Mara ri tshi fhedza vha tshi thoma u rabela ḽa oma. Hafho. Maanḓa a ivangeli aya. Amen. A nyaga muthu a tendaho fhedzi. Wa tenda u luza zwiṅwe u ḓo vhona zwihulwane. Amen. U luza zwivhi wa wana vhutshilo vhu sa fheli. U luza zwivhi wa wana mutakalo. U luza zwivhi wa wana mulalo. U luza zwivhi wa wana mashudu. Kha yeneyi nyimele ya shango ḽo ralo tshi pfhi na mishumo vha ḓo i vhona tshi bvelela kha iwe. Amen. Amen. Musi a tshi hone u tshi tou thoma muswa u tou swika u tshi tou dzhena fhedzi dziphaṱhutshedzo dzi tou welana so. Dzi tou welana so. A tshi ri mu vhone khwine a tshentshe nyimele ya muṱani wawe. Hanefha ḽo sina tshithu buseni. Uri ndi ḓo bvisa mueḓana kha mabuse nda mu dzudza kha dzikhulunoni na mahosi. Aiwe. Arali wa nga ṱalelwa dza tshumelo dza matshelo u ḓo ṱalelwa vhumatshelo. U ḓo ṱalelwa nga vhumatshelo hau hoṱhe. Ngori ri vhuye nga mbusedzo to raliho zwi nga dzhia 10 years. Yes. Amen. Ngori khou gidima shango ḽoṱhe. Vha ipfa verse ya Marko 16. Uri yani mashangoni oṱhe. Zwino ri nga dzuli ri a luvhini. Hai, ri khou ya mashangoni oṱhe. U hwele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. A tendaho a tshi u ḓo itani? U ḓo tshila. A sa tendi u ḓo itani? U ḓo lovha. A enda a tshi tonda tshi fhodza mabofu zwihole madzinga nḓevhe zwoṱhe zwi tshi pfa. Amen. Wa tshi fhodzwa nga hoyu Jesu. Ri naye riṋe afha. A ri na doubt, a ri na doubt, hai. A ri na doubt, hai, a ri na doubt. Hey, vha songo ri shela doubt. Jesu ri naye. Arali sa fare zwivhi, hai, u kunda nga. U tshimbila na riṋe. A tshimbila na riṋe u ita mishumo yawe. Ya no dzhia vhahanu vhoṱhe vha ḓi. Amen. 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 Tshumelo ndi dza matshelo. Heyi ndi yo tou livhuwa fhedzi. Na tamutamu ri ipfa. Zwine wa ḓo zwi wana. U wane mutakalo wa ṱuvha tsha kale kale. Ngori wo dzula u sina mudzimu vha sokou pfula nga mishonga vha tshi pfula nga zwipfu vha tshi vhudzedza vha tshi songo tshinyi kha zwi tshinyale. Ende zwi tshi wana u sina tshithu sokou dia zwoṱhe hezwo. Ngori a thi ana tshila mulamuleli. Mara na Jesu vha pfe Psalm 34 fhedzisa hanefho. Vha fhedza uri muruṅwa wa ḓo 34 verse 7 I'm sure. Psalm 34 verse 7. Amen. Muruṅwa wa Yehova u dzula tshi linda vhane vha mu ofha. U ḓo itani? U ḓo vha lwela. Amen. Zwino kuwa lwela nga kutanda kwa wa tou renga. A u ḓivhi zwo kuguwa gai mara kumulwela kwa kulwa na mudzi kwa kutanda ku lwela. Amen. Hafha u tshi tenda u ruṅwa muruṅwa a ḓo u lwela ima khoroni ha eḓeli. Nga ngoho mulinda Isiraele ha eḓeli ha ḓivhi khombo. Amen. Ndi humbula a vhathu vhoṱhe vha tshi ri a vha tsha shumisa mishonga vha khou tou zwifha. Ro vha ri nayo. Ri tshi gidima na dzi ṅanga. Mazolokwe. Ra vhea fhasi. Amen. Sari no nga tshitanda ri lindwa nga Mudzimu. Amen. Kha vha ḓo mbudza dzila dzi zebra dzi renge ḓakani na dzi nḓou ngafha ngafha dzi khou lindwa nga nnyi? Dzi na lwala dzo ṱhavhelwa vho dzi a vuwa tshi tshikunya kuboḓelo nyana dza ḓola nga mapfura mara dzi penye u fhira vhone. Amen. Vha pfa fhungo ḽa hone tshipuka tsho xelaho ndi muthu. Dzo khwaṱha nga maanḓa mani. Dzo khwaṱha nga maanḓa ra khwaṱha na zwifanyiso zwa ro inamela zwino ḽi ḽi ngafha ḽi yangei a ri swikeli na ngei ḽa guma hone. Ḽi ḽo a ri swikeli yangei nṱha ngei ḽo ḓi takala ḽi fresh ḽi ngafha. U tou ya nga ḽeri u tshi gonya khaḽo. A ḽi na lwala, a ḽi ngo thuswa, a ḽi ngo vhea muḓi. Amen. Mara kha ḓo vhona tshiḓela ndi nnyi kha phukha na muthu. Tshiḓela ndi muthu zwino. Uri khou shumisa nga zwitanda vha khou shumisa zwitanda vha tshi vhudzulela. Uyu hana tshithu nane u khou thema zwitanda zwi tou fhirana. Mara ḓo ḓa kha Jesu afha. Amen. Amen. U mu vhona a tshi tou shuma muṱani wau. Vha ḓo uye vha vhudze vha hau vha songo pfaho vha nga tendi. That's what she ḓa u thetshelese iwe u litshe vhaṅwe. Ane a sa hana mulitshe iwe ḓa u thetshelese. Mafhungo a u tenda hu bva u pfanya. Wa vha wa pfapha mafhungo a wa dzhena kha iwe u ḓo zwi pfa man. O xelaho ndi nṋe. Amen. Tshi khou ri vhudza ri tshi ḓa tou bula uri phukha dzi ngafha dzo ḓala dzo shango ḽoṱhe dzila dzi sina maine. Mara wo sokou bva tshi tsheni fana fana a zwi ngo shuma. A zwi ngo shuma. A zwi ngo shuma. Tshe wa gidima zwi ḓo guma lini? Tshelede ni khou hola ni tshi fha dzi ṅanga. Amen. Zwi a fhela zwa ṅanga zwino theni. Hai riṋe ta tou kwara ima nga milenzhe nda ita thabelo wa vhathu vha balangana. Matshelo nga madekwana ndi nga si fhele zwino kha ngori ri vha tshele muvha ya matshelo kone u tshumela matshelo. Ri ḓe ri vhavhuḓi ri tshumele zwavhuḓi. Because fa vhathu vha musikala zwo hezwi no ḓa no rali no no mashaka anga noṱhe. No no mashaka anga ni funa nga maanḓa. Ndi kha ngori vha sale vha na tshiṅwe tshithu tshavhuḓi. Tshine vhona vha ḓo ḓi zwo hey ndo lenga man. Amen. Kha ri takule nga mle, kha takule nga mle. Amen. Vha ḓo amba vha ri ndo lenga man. Kha vhe ndi i wane kale. Mudzimu ḓivha tshikhathi. Kha vha i wane kale vha ḓo tamba ngayo. Amen. Vhathu vha lushaka lwashu ndi khou ita thabelo pfufhi ri tshi fhedza hafha ra ḓi balanganela. Mushumo ndi wa matshelo. Amen. Nṋe vhe ni nga ḓi rabela tshi fhedza hafha na ḓi gwadama na ḓi rabela na vhaṅwe vho no khou funa u rabela vha ḓo ḓi rabela. Mara ndi khou tou ndi rabelisa uri ngori tshi tshumelo yo guma nga tshetsho tshiimo. Kha ngori vho no khou funa u rabela vha ḓo rabela, vhane vha rabela vha ḓo rabela. Mara mushumo ndi wa ndi wa matshelo. 8:45 tshumelo i khou dzhena. Kha ri bonye ndi rabela. Dzinani ḽaṋu Jesu, Mudzimu wanga khotsi anga, nori ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ko livhuwa pfariso ine ri fha yone baba, tshumelo ine ri tonda ngayo nga ano madekwana yo to livhuwa dzina ḽaṋu. Ri kone u livhuwa nga maanḓa Jesu. Zwe na ri itela ndi zwihulwane baba, dzithanga dzashu a dzi tsheho. Vho ṱuwa vhoṱhe Mudzimu wanga, ri ngo sala nga vhuṱali. Tshi tou vha tshilidzi tshaṋu Jesu wanga. Zwino khe vha vhashu ro kuvhangana navho, ro vha mema Mudzimu wanga, ro bvisa na zwashu zwa tshikwamani uri ḓe ri ḽe navho baba, ri khou amba nga dzina ḽaṋu. A huna tshiṅwe tshe ra ḓisa Jesu, na kithihi a huna, ndi dzina ḽaṋu fhedzi baba ḽine ra kha ngo ḽi amba. Tendani ri ni ambe zwavhuḓi, ni ri fhe vhutsila khazwo ri tshi ni amba, ni bvelele kha vhathu vhashu Mudzimu wanga, ni hangwele vhathu vhashu zwivhi, ni vha ṋee vhukhethwa na maanḓa a muya mukhethwa, ni fhodze na malwadze, dzi thaidzo dzi re miṱani dzi tandululwe. Kha vha zwi mangale vha tshi swika vha ri ah iḽa thaidzo yo ṱuwa. Ene ndi zwone Mudzimu wanga, a ni shumi ngo tou dzinginyisa muthu, ni tou shuma ini muṋe baba, muthu a sala o mangala uri why zwo luga ndi songo thoma nda wana tshiṅwe tshithu, ndi songo shela tshiṅwe tshithu, zwa sokou tou lugiswa fhedzi nga ipfi. Tendani ya Mudzimu wanga baba u zwi ita. Kha ri vhe na madekwana avhuḓi baba a tshi bva kha ini miṱani yoṱhe baba, muṅwe na muṅwe o ḓa fhano kha u eḓela khofhe tshidele ngauri o pfa ipfi ḽaṋu baba. Vhe vha ni pfa ni tshi amba thavhani ya Sinai, muṋe wa mashango oṱhe vho fhaṱutshedzwa, na vhane vha kha vha fhaṱutshedzwe nga ini. Nga Jesu Kristo no khou vhuya u sikale, ni ri thuse Mudzimu wanga na nga muya wa thabelo, no ri fhaṱutshedze ngawo nga u sa fheliho, nga u sa fheliho dzina ḽa khethwa ḽa Jesu Kristo. Amen. Vho no khou gwadama kha ri gwadame ri rabele, rabese mushumo wa matshelo. Na vhana vho khou gwadama kha vha gwadame, muṅwe na muṅwe a tshi fhedza tshumelo yo fhela. Dza matshelo ndi dzone dzi tshumelo. Hafha ri ḓo funga denzhe. Nṋe ndi gwadama hanefha pulpitini nda rabela.